Hoş geldiniz. Bu videoda HP OmniBook 5 Flip cihazınızda mikrofonu nasıl sessize alıp tekrar açabileceğinizi göstereceğim. Bunu yapmanın bir yolu mikrofonunuzu sessize almak veya tekrar açmak için F9 tuşuna yani ilgili fonksiyon tuşuna basmaktır. Eğer bu tuşa basarsanız ve tuşun sağ üst köşesinde LED ışığını yandığını görürseniz bu mikrofonunuzun şu anda sessize alındığı anlamına gelir. Tekrar açmak için tuşa bir kez daha basın. Ama bu tuşa tek başına bastığınızda hiçbir şey olmuyorsa bu fonksiyon tuşlarınızın kilitli olduğu anlamına gelir. Bunların kilidini açmak için Fn ve Shift tuşlarına aynı anda basın. Fn tuşunun sağ üst köşesindeki LED göstergesindeki ışık söndüğünde bu fonksiyon tuşlarınızın kilidinin açıldığı anlamına gelir ve artık başlayabilirsiniz. Sadece F9 tuşuna tek başına basabilirsiniz ya da fonksiyon tuşlarınızın kilitli kalmasını istiyorsanız Fn tuşunu basılı tutup F9'a birlikte basabilirsiniz. Mikrofonunuzu sessize almanın ve tekrar açmanın alternatif bir yolu da sistem ayarlarına gitmektir. Öncelikle başlat menüsünü açalım ve ayarları açalım. Burada önce Bluetooth ve cihazlar sekmesine gidin. Ardından hemen cihazlar menüsüne giriş yapın. Biraz aşağıya doğru inip ses bölümünü açın ve giriş kısmında bulunan mikrofon dizisi seçeneğine doğru ilerleyin. Şimdi mikrofonunuzu sessize almak için buraya tıklayabilirsiniz. Ya da ayrıca izin vermeye tıklayarak kullanımını engelleyebilirsiniz. Mikrofonunuzu sahip olduğunuz tüm uygulamalara karşı engelleyebilirsiniz. İşte bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanalımıza abone olun, beğenip yorum yapın. Sonraki videoda görüşürüz.